Geallta. Jaslan feiceáil go bhfuil tú Geallta. A thosaím ag scríobh chuig cara liom agus stopaim. Geallta. Jaslam ana. Is jaslan feiceáil go bhfuil lámh agus fháil eadraibh. Go bhfuil sibh anois chun an t-aitheantas sin a fháil ar bhur gcaidreamh. Gurbh éidir libh an t-aitheantas sin a fháil ar bhur gcaidreamh. Nach deas dóibh agus a bhfocail agus lámh, nuair nach féidir liom sa siúl síos an tráid le cailín lámh i lámh gan daoine a bheith ag stána nó fiú ag rá rudaí grána. Déanam leis Geallta ar a chun. Deiream nuair a nocht sé dom nach raibh sé ar son an referendum i dteach dábhairne go mbeadh oíche amháin. Deiream nár thuig sé go raibh sé ag chun ag lán. Deiream nár thuig sé go raibh mé ag bian. Go raibh sé tar éis mo chroí is trócha as mo chlaobh agus mo todhchaí á rusa aige lena vóta níl. Dúirt mé tada leis gan a bheith ag iarraidh argóin do thosaím, gan a bheith ag iarraidh mo thoirimí a bhrú air. Dúirt mé tada. Ach imo chiúnas chuala mé na blianta de aon ua anam. Chuimhnigh mé ar an dua a chaith mé, díri an rua go chur ar chuid dian. Díri rud atá imo chuid fola a chur a bholach. Chonaic mé haon mar cailín trí bliana a déag. Cailín a bhíoch crumtha taobh lapa ag rá pádracha chuile oíche go n-athróidh sí. Cailín trí bliana a déag ag cuimhne, ag gcuí. Díri cosc a chur ar an gcoilíocht cholach a bhothaigh sí. Agus fós crumtha lúpa camtha, dúirt mé tada. Gan a bheith ag iarraidh mo bhíonta lochtacha a nochta dó. Nach deas dó go bhfuil a cadraimh níos fearr ná nuair a bhíonn bean le bean nó fearr le fearr. Nach deas dó nach maith ar dul thar lár mar thefach le pósta. Nach deas dó nach raibh ar si i dteach dábhairne a géisteach le cara dá chuid ag rá nach leor a chinál grá. Nach deas dó a bheith Geallta.